Đuaĭ pơgao črăn thun hơdip ta hăng kơiă đĭ, djuai mơnuih Thái ƀơi Điện Biên pơjing tơlơi tui hmâo hơdôm gru hiam hmâo hơjan mơ̆ng djuai ania pô. Hăng hơdôm kơ tơlơi pơgru hiam hmâo hơjan hrup hăng tơlơi ngă pơkra sang dŏ, eng ao čut hơô, gru hiam ƀơ̆ng huă, tơlơi phiăn, tơlơi pơhiăp, boh hră čih, biă đĕ hơdôm kơ tơlơi kiă yang, ăt tui hmâo hơdôm kơ rơnŭk djuai mơnuih Thái djă pioh hăng ƀuh pơdah. Nep tai, nep ha jing lĕ, tơlơi kiă yang lĕ pơthâo kơ adon ơi, atâo sang mơ̆ng djuai mơnuih Thái ču Điện Biên. Tơdang klĕ sang anŏ kơnung djuai hmâo dơ̆ng, mơnuih phrâo anai lĕ tơlơi kiă yang hmâo jum phan biă mă, ñu ƀuh pơdah tơlơi hmâo dơ̆ng mơ̆ng mơnuih hăng dŏ hơdip ta mơ̆ng mơnuih phrâo. Anai lĕ tơlơi ngă yang blung hlâo amăng rơnŭk hơdip ta hăng gru grua mơ̆ng mơnuih Thái pioh lĕ pơthâo amăng rơnŭk hăng rơnŭk adon ơi hăng mơnuih phrâo hmâo pran jua abih rơnŭk hơdip djơ̆ tơpă. Tui tơlơi phiăn gru grua mơ̆ng djuai mơnuih Thái ču Điện Biên, lĕ sa čô čơđai tơdơi mơ̆ng ƀă tơkeng tui sa blan, kiăng kơ kiă yang adon ơi, thâo anăn, anăn iâu ngă yang. Nep tai, nep ha, lĕ pơthâo brơi atâo sang rơkâo adon ơi pơmŭt pơget jua mơ̆ng pô čơđai mŭt nao hrŏm kơnung djuai. Tŭ pơthâo ană, tơčô anŭn lĕ pô mơnuih amăng sang anŏ. Tơdah čơđai anet, tơdah đah rơkơi lĕ nep tai, pi čơđai anet đah kơmơi lĕ nep ha. Tai ƀuh pơdah djă pioh pơget jua mơ̆ng đah rơkơi djuai mơnuih Thái. Djơ̆ gah kơnung djuai tui yol ƀơi yong sang, gah črăn blung mơ̆ng sang glông hmâo anăn iâu lĕ kơ lŏ hŏng. Sang anŏ hmâo hơdôm kơ čô đah rơkơi lĕ hmâo hơdôm kơ anŭn grup tai. Tai ƀuh pơdah tơlơi hơdip mơ̆ng đah kơmơi amăng sang anŏ kơnung djuai. Ha ƀuh pơdah djă pioh pơget jua mơ̆ng đah kơmơi. Đah kơmơi Thái tui yol ƀơi yong sang gah tơlơi bruă ngă mơ̆ng đah kơmơi hăng djuai mơnuih Thái ču Điện Biên. Tai ha hrup hăng tơlơi ƀuh tơlơi čih rơbơi anăn thun. Sa čô čơđai phrâo tơkeng tui hmâo sang anŏ leng pơpŭ hăng yol đĭ hăng yong sang ƀơi anih jum phan biă. Gơñu lĕ hmâo ƀuh hơdôm kơ dram ngă yang sĭt kơjăp pơtlep nao hrŏm mơ̆ng rơnŭk mơnuih. Mơ̆ng tơkeng truh kơ djai kah, mơ̆ng mă trŭn, ba pioh nao amăng pơsat kơ pô anŭn. Tui gru grua mơ̆ng djuai mơnuih Thái, tơdang lĕ čơđai phrâo tơkeng rai tui hmâo sa blan lĕ kiăng kơ hmâo anăn amăng sang anŏ kơnung djuai, rơkâo kơ anŭn lĕ čơđai kiăng kơ hmâo anăn amăng hră thun anăn lĕ pioh kiăng kơ tui hmâo nao amăng sang, nao sang tră, yua tơđôt mơ̆ mơnuih Thái mơ̆ng ngă tai ngă ha pioh kiăng ană tơčô hmâo anăn, hmâo thun, lĕ hrŏm lĕ tơlơi bruă ngă anai tlâo tơlơi jum phan. Tal sa lĕ pioh kiăng djŏp mơnuih thâo anăn, thâo kơnung, hăng thâo pô čơđai. Tal dua lĕ pioh adon ơi atâo sang tŭ pơthâo anăn, thun mơ̆ng čơđai phrâo tơkeng. Tal tlâo anai lĕ hmâo ƀuh anăn pioh kiăng čơđai nao sang tră hăng ngă bruă tơdơi anai. Sính sang, cái thứ song, là phí hưn hŏt, đó măn chứng nhận nặng, mà tăng khẳng chư phôn nưng ị, ọ mai. Đấy. Chữ thứ sam, đó là mơ̆n là chữ hâo ép hŏk lăng ƀan lăng mơ̆ng, lăng xã hội. Sĭt anŭn trong hẳn đó là mơ̆n chữ điều đó mơ̆n mĭ sam ƀôn hiệu, hiệu năng kăn anŭn. Bao gồm nhất mơ̆, là thứ sì mơ̆, ăn quán chiến Phật Tây Hoa, pi nong này tham ha, lŭng ta để tham khảo của mơ̆n yua ƀôn anai, yua sam điều anai. Ngă jang nep tai, hmâo hơdôm kơ mơta dram hrup hăng drơi ôn sa drơi mơnŭ, asơi điŭ pơdai brơi, pơkê boh trô, tơpai, abih bang hơdôm kơ tơlơi ngă jang nep tai, ling kơ tui hmâo ngă djơ̆ kơ drơi jôm. Nep tai, pioh kiăng ƀuh đah rơkơi jing lĕ tơlơi ngă jang jôm phăn amăng tơlơi hơdip, yang rơbang hăng hơdôm djuai brơi Thái čô Điện Biên. Ñu ƀuh pơdah hơdôm kơ tơlơi tui mơ̆ng tơlơi hơdip phrâo mơ̆ng sang anŏ kơnung djuai. Tơdah hmâo brơi phrâo tui tơkeng mơ̆, ƀu tui ngă jang nep tai lĕ aduôn ơi atâo sang, amra lĕ ƀu tui thâo hmâo ƀuh, lĕ dŏ hơdip hăng mơnuih anŭn, yua anŭn mơ̆ mơnuih anŭn, amra lĕ tui hmâo aduôn ơi gum djru. Ƀôdah lĕ hơdôm kơ djơ̆ tơlơi duăm ruă, ƀôdah ƀu tơpă hăng tơlơi hơdip. Yua tơlơi mơ̆ tơdang hmâo dơ̆ng mơnuih amăng sang anŏ, rĭm kơ sang anŏ mơnuih Thái, ling kơ kiăng ngă jang nep tai anai. Hrup hăng nep tai ngă jang nep hơ mơ̆ng đah kơmơi ăt tui hmâo ngă djơ̆ tui anŭn. Ƀuh hăng tui anŭn ăt thâo tơlơi bruă kĕ hmâo phara, nep hơ juăt iâu lĕ. Hơ ja hmâo ƀuh amăng anih hơjăn mơ̆ng pô đah kơmơi, juăt lĕ mơnuih juăt hmâo mơ̆ng sang hăng dŏ giăm kơ tơpôl pôi. Grup hơ hăng hmâo dua mơta, amăng anŭn iâu lĕ kơ lep. Mơta dram juăt hmâo mơ̆ng đah kơmơi Thái, amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi. Hăng djuai ania Thái čô, nep tai nep hơ jing lĕ sa tơlơi ngă jang jôm phăn. Ƀuh pơdah mơ̆ng tơkeng hăng lĕ hơdip mơda mơ̆ng pô mơnuih phrâo amăng sang anŏ kơnung djuai. Ngă jang hmâo ƀuh pơdah hơdôm tơlơi tui pơgop črăn amăng tơlơi bruă kĕ mơ̆ng sang anŏ hăng kơnung djuai nao rai. Amăng tơlơi phiăn nep tai nep hơ nanao lĕ hmâo ƀuh pơpŭ kơtrưh amăng tơlơi hơdip, pơpŭ kơtrưh ană mơnuih hăng kiăng hmâo tơlơi hơdip tơlơi pơđaŏ yom ăt mơ̆ hơdôm kơ thun anai djuai mơnuih Thái čô ƀơi Điện Biên ăt lĕ djă bĕ pioh ha kơ tui. Mơ̆ng đưm hlâo hơdôm kơ tơlơi bruă kĕ mơ̆ng mơnuih Thái ƀơi Điện Biên, pơkŏ tlu tơlơi bruă kĕ jang sen amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi, rĭm kơ čô mơnuih hmâo sen phara. Tui anŭn tơlơi bruă kĕ jang sen, anŭn lĕ jai ƀuh pơdah hơdôm tơlơi bruă kĕ anai, amăng tơlơi bruă kiăng hmâo pran jua, kiăng kơ klă tơlơi bruă kơ ană mơnuih. Hăng tui pŭk anŭn djuai mơnuih Thái, mơ̆ng ƀă tơkeng truh kơ djai, mơnuih Thái kiăng kơ hmâo hơdôm kơ sen. Sen hă mơ̆ ha čơ, hơdôm kơ tơlơi bruă kĕ dơ̆ng anai hmâo ƀuh. Yôm phăn amăng hơdôm kơ mơta bruă kĕ mơ̆ng tơlơi hơdip kru kra mơ̆ng mơnuih Thái, yua tơlơi mơ̆ kru kra anai hmâo kĕ djơ̆ tơlơi bruă, mă mơ̆ng ƀă tơkeng truh kơ rŭ prŏng, hmâo tơlơi tui arăng rơkâo kiăng hmâo pran jua hăng tơlơi hơ̆k mơak hmâo ƀuh tui kĕ jang. Hmâo dua mơta sen, păk kơ sen, păk kơ mơ̆ juăt hmâo tơlơi bruă pơkă anet hăng brơi hmâo mơnuih čô 90 thŭn. Sen păk hmâo ƀuh hơdôm tơlơi bruă kĕ klă hiam mơ̆ng mơnuih bruă kĕ lĕ phara kơ ñu. Tui tơlơi phiăn mơ̆ng tơlơi bruă kĕ mơ̆ng mơnuih kĕ mơnuih Thái hmâo ƀuh yang sen pơjing tơlơi lĕ ƀu tui kơƀah amăng tơlơi hơdip yang rơbang. Amăng anŭn lĕ rĭm sa čô mơnuih hmâo tơlơi kĕ jang sen phara, hmâo pran jua, pioh kiăng hmâo rơnang mơak, pioh kiăng ngă djơ̆ yang sen păk kơ hăng hmâo dua drơi ôn sa drơi, pioh kiăng kĕ jang sa drơi, pioh kiăng ngă kông. Anŭn lĕ pơpŭ brơi tơlơi bruă kĕ prŏng brơi kơ mơ̆ng anet, hăng sĭt kơjăp tơlơi bruă hmâo ƀuh kĕ jang rơbang hăng atâo. Wơ̆t hăng tui anŭn, hơdôm tơlơi bruă kĕ jang sen tui anai hmâo ƀuh mơ̆ng mơnuih đưm hlâo djă bĕ pioh tơlơi, ƀuh pơdah tơlơi ngă jang rơbang mơ̆ng djuai mơnuih. Nan song tơkai, sĭn pă khơ mu, khơ mu khơ bĕ, tơkai mơ̆n pĕ riao kăn mĕt tha ba rơmen khơ bĕ, khơ bĕ rô mơ̆n mĭ tơ bĕ saơ thôi. Khơ bĕ rô coi như rơmen ba ha pă khơ mu, rô sao kơ pă khơ mơ̆ kĕ khai thái thang mơ̆ thôi hŏt. Mŏp khỏi mŏp pay mơ̆, au khỏi ăn sai khỏi i sao djet hăn, pĕ ăn khỏi djet mă hăn dŏ. Ăn rơmen ba sao ba pĕ kiăm au khỏi tŭk wet năm te tŭk he năm čan au khỏi noi mơ̆ pian bên tai. I kơ ƀu mĭ phao hên nê noi nưng bia ba rơ ba thôi bia ba tôi khong mơ̆ng ai em hao čan ba in thôi i na. Ngă yang Sen Parker mơ̆ng mơnuih Thái sa črăn bruă tlĕ mơ̆ng pô mơ̆ng sang anŏ hăng hmâo pran jua hơđong kơjăp tơlơi bruă kĕ pơjing drơi. Anai lĕ rơbưng ayŏng adơi kơnung djuai čuă tơña hăng klĕ pơtrŭt nao drơi, pơđĭ glông pran jua gum gôp gum djru drơi amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi. Rơkâo kơ Sen hmâo pơđĭ dơ̆ng tơlơi bruă ngă klă hiam hăng tui hmâo mơ̆ng djuai mơnuih Thái hmâo ƀuh tơlơi bruă ngă mơ̆ng lŏn adai aduôn ơi, yua tui anŭn mơ̆ rĭm kơ thun tơlơi hmâo ƀuh bruă ngă mă mơ̆ng bơyan pơdai, pơdai tui hmâo mă lĕ bĕ drêñ. Hơdôm kơ sang anŏ tling pơkŏ kĕ jang huă asơi phrâo hmâo ƀuh tơlơi bruă pơpŭ bơni hăng tơlơi bruă ngă aduôn ơi. Lŏn pơdai hmâo tlu, brơi hmâo pran jua, brơi kơ hơdôm kơ mơnuih ngă bruă, hăng pioh lui tơlơi tui thâo hăng pơpŭ bơni bruă ngă anai. Ngă yang huă asơi hlơi jing lĕ tơlơi hmâo bruă ngă klă hiam, sĭt yua tui anŭn mơ̆ rĭm thun, rĭm kơ wơ̆t hrơi biă pơdai hmâo bĕ hơjai, tơlơi hmâo ƀuh bruă ngă hăng tui hmâo sĭt, hơdôm tơlơi pơkŏ ngă yang bruă ngă huă asơi hlơi hmâo ƀuh mơ̆ng aduôn ơi, lŏn adai. Tơlơi ƀuh bruă ngă kiăng kơ klă hiam, hrup hăng tơlơi tlĕ mơ̆ng djuai ania, ngă yang huă asơi hlơi kiăng kơ hmâo pơkŏ pơjing, djơ̆ hrơi păt tong lĕ hrơi ngă yang mơ̆ng rĭm kơ sang anŏ mơnuih Thái. Chú Tiên lầu, Pú Lan Luông, quẩy ỏi bút bánh. Sứa sang kơ mi, khảu mỏ khảu hang. Quẩy ỏi. Hiăk kăn mah kăn tẩu, kín độ. Sốp yom kuăm khớt, luông su thỏi, khảu nôi su kuăm đe nơ. Dệt hăng đi lải cay hăng đi pên. Dệt khảu hai, khảu hai huống na, pin khảu na, pin khảu na, huống kom, huống lam. Sang anŏ kâo djơ̆ gah kơnung djuai lŏ mơ̆ kơnung djuai lŏ mơ̆ng mơnuih Thái ƀing ƀơi tui pơpha jing kơnung djuai lŏ prŏng lŏ anet hăng sang anŏ kâo djơ̆ kơnung djuai lŏ prŏng. Djŏp kơ tơlơi ngă yang rơbang hmâo sang anŏ pơkŏ klă. Rĭm kơ thun tling kơ tui anŭn, sang anŏ kâo tling kơ pioh pơkŏ huă asơi hlơi lĕ ƀu hmâo đơi. Rĭm kơ thun tơdơi mơ̆ng hrơi biă pơdai lĕ ba klĕ hăng tơlơi bruă hmâo ƀuh bruă ngă rĭm kơ thun. Rĭm wơ̆t lĕ hmâo ƀuh pơdah tơlơi thâo bơni mơ̆ng ơi yă aduôn ama amĭ pô hăng klĕ kiăng aduôn ơi gum djru brơi ană tơčô hmâo pran jua pơwih ƀơ̆ng yar đĭ. Ngă yang huă asơi hlơi mơ̆ng mơnuih Thái ču Điện Biên jing lĕ sa tơlơi pơgru hmâo phara hăng tơlơi hơdip yang rơbang pô ƀuh bruă ngă hăng tơlơi klă hiam rĭm amăng tơlơi hơdip ană plơi jing lĕ rơbưng pioh kiăng ană tơčô ƀuh pơdah pran jua pơpŭ bơni mơ̆ng ơi yă aduôn ơi lŏn adai gum djru brơi sang anŏ hmâo pran jua pơwih ƀơ̆ng yar đĭ hmâo hrơi mă. Anai ăt lĕ tơlơi pioh kiăng amăng sang anŏ ayŏng adơi ƀut ƀat hrŏm hơ̆k mơak gum djru trâo drơi amăng tơlơi bruă ngă, kŏ pơjing sang anŏ drơi pơđao jăm mơak, pơkơjăp dơ̆ng tơlơi hơgŏm gôp kơplah hơdôm kơnung djuai sang anŏ hrŏm pơmĭn truh kơ tơlơi hơdip drơi pơđao jăm mơak. Đuaĭ pơgao hơdôm rơbâo amăng tơlơi hơdip kơ yar đĭ bruă ngă hăng tơlơi bruă tui mơ̆ng mơnuih Thái ču Điện Biên tŭ hmâo ƀuh djŏp kơ mơta tơlơi bruă ngă hăng pran pơmĭn. Bruă ngă hơđăp đơm mơ̆ng sa djuai ania lĕ hmâo ƀuh kơ drưh ang djă bĕ pioh hơdôm kơ tơlơi bruă ngă pơčuai kơjăp tơlơi bruă ngă amăng tơlơi hơdip. Tui anŭn lĕ ƀing ta hăng hmâo ƀuh hơdôm tơlơi ƀuh mơ̆ng đưm hlâo bruă ngă yang mơ̆ng mơnuih Thái tui hmâo djă bĕ pioh nanao. Hăng ƀu tui rơngiă bruă ngă mơ̆ng hmâo kơtrưh ƀôdah djă bĕ pioh tơlơi nua hmâo jơm sĭt kơjăp mơ̆ng tơlơi bruă ngă pơgru mơ̆ng đưm hlâo bruă ngă hrŏm hăng anŭn lĕ pơjing tơlơi tui hmâo bruă ngă mơ̆ng gru grua djuai ania hăng hơdôm kơ kôl djuai mơnuih Thái ču Điện Biên jing lĕ tơlơi pơƀut nao nua jum tui djă lui mơ̆ng rơnŭk anai. Anŭn ăt lĕ tơlơi klă hiam jum phan ƀuh pơdah mơ̆ng tơlơi bruă gru hiam mơnuih Thái amăng hơdră bruă ngă mơ̆ng hơdôm kơ djuai ania. Tui anŭn tŭ kơ bruă ngă rơgơi thâo bĕ blai nua jum phan mơ̆ng djuai ania Việt Nam.